jangan minum gitu, jangan ikut teman-teman kamu. Tapi orangnya selalu bilang, bunda bawel gitu. Ngomong ke ibunya tuh membahasakannya bunda gitu. Itu pas yang waktu saya otopsi tadi ada suara Ternyata panggilan dia di rumah juga kepada ibunya adalah bunda. bunda. Nah, tapi mohon maaf dok, Ya, dokter di rumah dipanggil apa? gimana ibu? Oh ibu. Ibu beda. Saya Nggak, sama kalau saya bapak beda. ibu. Iya, kalau saya menganggap kayak kita justru kayak terharu dan lain sebagainya itu kan bisa bikin psikis Oh, kitanya iya, kan, bisa. sehingga ingat anak di rumah atau ingat orang tua di rumah gitu, jadinya Bisa jadi sih, tapi pertanyaan gue bukan ke sana sih. Pertanyaan gue adalah ketika dokter mendengar kata bunda itu, sejelas apa? Kayak orang laki-laki berbisik gitu, bunda gitu. Dari belakang sini. Dari Padahal belakang. asisten Dokter saya di nengok depan nggak semua. pada saat? Ya, saya nengok, tapi kan di belakang nggak ada siapa-siapa. Oh, tapi Anda nengok? Nengok, sempet nengok. itu dokter sendiri berarti. Oh, rame-rame ya, tapi Oh, kan rame-rame posisinya tapi, saya di oke. sini, terus asisten semua di sini di depan. Oke. Nggak ada orang di belakang saya. Tapi mereka nggak denger begini ya? nih, Nggak memang Nah, gimana om? gini, kalau gue tuh pernah ya dulu ya waktu gue kecil tuh, kan kalau gue memang karena basic pendidikannya psikologi mungkin ya, jadi kan agak skeptik kalau saya iya. ya kan, agak skeptik. Tapi saya tidak mengatakan hal-hal itu tidak ada loh ya. Kacau, nggak percaya gaib. Yang percaya kan temen lo.